Hang ayza haw nu mita ku cacay u kawaw nu mita itini i nidazu' nu mita. Ayza kami haw macumud isaw nu ni u baliyus. Kiyu datus isaw ku ni u hiya, u ni u culil nu mita, zahan sa yadah ku mapesaday anu buyu' tu, ansa sa cumud sa ku ni u tuseliw. Sa u zuma satu kami haw u aca tu nu ni u lami', tabaki tu ku ni kacakat nu ni u aca nu lami'. Nika itini i Kalingku, itiza i Bakungay kami haw sa, nu incuminay isaw, pacakay tu ni u lami' itiza. Sa ini sa ku kamu nuheni, ini sa, u aca nu niyam nu lami' kami haw, caay kacakat sa ku kuheni. Sa, ayza kami haw, cacay a daduy kami sa, 300 ku ni u cacay daduy a paysu' sa ku kamu. Anu mahicaay kina kakawaw nu itizaay, na aji haw nu mita. 哦，很多野菜，還有自己種的地瓜葉、空心菜，還有藤心。然後地瓜葉一包才30塊。然後這個是野菜，山上的野菜，30塊一包。 都賣那麼便宜哦？ 對呀，好可憐的原住民。這個是貴，山上最山上裡面的是貴，也30塊。 Tanamuh sa misiwkay isaw tu lami' kay niyazu'ay. Zahan sa cacay a daduy kami haw sa 300 ku ni u lami' sa ku kamu. Caay kacakat ku aca. Sa maydih isaw micunus-cunus tu aca kina tawki. Nika sa lihanaw isaw ku ni u balucu' a matekesen satu ku taw sa ku kamu kiyu. Hatiza sa ku ni u aca nu lami'. Nengneng han i singun i, wata katekes ku nu taw pacakay. Ulaan hu kura mitalaw ciacin han aku kami kuna kaput pacakay tu dateng. 30塊 i, 兩包50塊, 50塊 han i misaca hu. Hang itiza i kami haw i Bakungay a niyazu', sa u incuminay isaw a mipaliwalay isaw tu lami', sa itiza i 台11線 i Bakungay i tepalay nu ni u sangaw, sa pilipayan dada isaw ku pihanhan nuheni. Tu nu mi'ami'ad kami haw sa makaala tu lima, ansa ca enem ku pipaliwalan tu ni u lami'. U misaPangcahay namin kiya paliwalay tu lami' itiza, yadah isaw ku lami'. Sa ayza kami haw, zauzaw kiya 梅子 hananay a baliyus kami haw sa, sepian isaw, simayza aca itini i Kalingku ku ni u baliyus. Sa u kamu satu na itiza i binawlan kami haw sa, u lami' nu niyam kami haw sa, caay tu kahica sa ku kamu nuheni. 有一些打掉，然後一些還是還在。那個風雨，我們是靠那個山，然後被那個山擋住，然後風雨沒有什麼打到我們的菜，所以我們的菜還原本好好。 Hang nika tayni na baliyus kami haw sa, u zuma u lami' matekes isaw ku aca. Itini i Bakung kami haw, ya paliwalay isaw tu lami', tanu tabaki satu liha tu kamu nuheni. Caay katekes ku lami' nu niyam yo, manamuh tu katayni nu namu, ci Imi ku misakamuay.